A·chik, Rabha, Boro, Goalparao song donggiparang katna gita nangaigenma, ma nangjawama, na·simang skip ka·gija video clips-ko niangbo, anga namen dake ma·sina gita man·gen. Hello, angni ka·sara ripengrang, rimchaksoa angni gitalgipa video-na. Ian sorkarni hao, ia forester-ni biapo nok rike donggiparangko eviction-ko pie galenga. Inon Muslim-rangni nokrangkode pie galengjokmo, na·simangba video clips nikna gita man·enga. Ian sorkarni biapo, sorkarni hao nok rike donggiparangko da·o eviction-ko rike galengamo. Aro an·ching A·chik, Rabha, Garo, Boronade da·ona kingkingba action ra·kuja. Ian Muslim-rangkode action ra·aha. Bisongnide nokrang pie galaha. Ian Assamni Chief Minister Himanta Biswa Sarma aganrikengamo. Ian je manderangan nok rike dongengachim ian sorkarni hao iarang nokrangko pie galengjokmo, ripengrang. এটা উচ্ছেদ খতম হৈ গ'ল। দ্বিতীয় আৰু এটা উচ্ছেদ আছে, মই যিটো এছেম্বলিত কৈছিলোঁ, ৰাক্ষসিনী পাহাৰ, এতিয়া তাৰ কাৰণে যা-যোগাৰ আৰম্ভ হৈছে। ইটোতো শেষ হৈ গ'ল, একো নাই আৰু। খুব ধুনীয়া, মই যাম দুই এদিনতে, আপোনালোকো ওলাব। সেই Adha Muslim-rangni donggipako nok nosto ka·e galjok aro dongkuengana, salgni jamano ribeming ikoba nosto ka·e galgen ine aganengamo. Ian Muslim-rangni nokde pie galjok, Muslim-rang bang·ani gimin aro Abed Bangladesh dongani gimin bisongba ia nokrangko nosto ka·e galjokmo. An·chingnade ia Rabha, Boro, A·chiknade da·onaba action ra·kuja, indiba Bangalrangnade action ra·ahamo.